Horas, majahabu kunda badia Bibel, sian 5 Musa bidu 10 sada. Dibaheni ikon haholongamuna do Jahoba de Batam, jala radotamu pangoloyo tuibana, aka aturanna pe, aka uhumna dohotonana saliling ho mangolu, jala ikon tadaumuna sadarion, ay dada tu anak muna aka nasosanga manada manang marnida au madok suara. Pengajaran ni Jahoba de batamunai dohot hati bulona dohot tanganna nagugui dohot botohonna na tol-toli. Tole akatada dohot haholongan akan nabinahen nai di persitongan ni Mesir tu Firaun raja sian Mesir dohot tu sadok tanona. Tole muse nabinahen nai tu parangan ni halak Mesir tu akka hodana dohot kuretana akan nanilikupan ni galubang ni laut arung uju nasida mangyak hamu gabe mago nasida di bahai Jahoba rasi rasa sadarion. Tole muse nabinahen nai tu hamu di halongonan pai masahat hamu tu ingananon. Tole muse nabinahen nai tu si Datan dohot tu si Abiram aka anak ni si Eliab pinopar ni si Ruben na pinangangang ni tanoi babana laos mamodut nasida rap dohot jabu nasida aka udung-udung na dohot saluhut sinamot na pina ihut-ihut nipat na nasian nasay laon di tonga-tonga ni sadok hala Israel. Ay matamu na sa diri do marnida nasa jadi-jadian ni Jahoba na bulon aka nabinahen nai. Dibaheni say raduti hamu masadok tona na hutonahoni tuho sadarion asa marsihohot rohamuna jala masuk hamu tutano si teanom munai lahotari partusido hamu nuaing maniasa. Jala asalilik kamu mangulu di tano naung niwarihon ni Jahoba tu aka opumunai lehonon na tu nasida dohot tu pinopar nasidai tano habauran ni susu dohot situa ni loba doi. Ay tano si topotomunai lahomanean dada marpangalaho songot tano Mesir haruaram munai ia dung disaburuhon ho bunim tu si patmu dibahen ho manirami songon porlak parikauan alayang gotano si topotomuna tari pertusi lahomanean tano namarduluk doi jala namarura maka nguluhon aik udan doi sian langit. Tano na sinarihon ni Jahoba de Batam doi tong-tong do mangaranapi mata ni Jahoba de Batam tusi sian mula ni taon rodi ujungna. Molo tu tinggil rohamuna manangihon tonakku akan hutonahoni tu hamu sadarion maka holongi Jahoba de Batamunai dohot mangoloi ibana sian nasa rohamuna dohot sian nasa ate-ate muna. Ahuma mangalehon udan tu tanomuna ditiki halehetanna. Udan di bulan sipahapi tu dohot udan di bulan sipahasada asa tarpapunguho dohot anggurmu dohot miakmu. Ahuhuhut patubuhon di duhut-duhut di ladangmu. Hanguluan ni pinahamu asa mangako jala bosuran.
Dibaheni ramote hamu madirimuna, asaunang tarela rohamuna laos merbalik hamu, jala dioloi hamu akka debata sileban, huhut marsobba tusi. Jadi marpiar-piar rimas ni Jahoba maun midahamu, gabe ibana makisu langiti maniopi udan, tanoipe dang lehonon naguguna, gabe tibu hamu mago sian tano nadinggani, nanilehon ni Jahoba tuhamuna. Atong say para tiatehon hamuma akka hatakon, jalama pamasuk hamu turo hamuna, jala rahuton hamu akai bahen partinadaan di atas tangamuna, jala bahen parningotan di holak-kolang ni matamuna. Jala ajarhon hamu akai tuaka anak muna, taringoti hamu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum, manang mardalani ho di pardalanan, manang lahumudum peho, nang dung hehe muse. Jala ikon suratonomu akai tu tohang ni jabum, doho tu panggubangammu. Asa liling hamu mangulu nang pinoparmunai, di tano nauni warihon ni Jahoba tu akka upumunai. Lehonon na tu nasida, songol liling ni akka ari ni langit, liling muna tahe di atas tanoon. Ay tungsura marsihohot rohamuna mangaraduti sadok patikon, nahutonahoni tu hamu lahu mangulahosa, maka holongi Jahoba debata munai marparange di saluhud dalanna, jala marsitiopat tu ibana. Ikon pabalion ni Jahoba do saluhud bangso parbiguon, maradupon hamu. Asa hamu manulu bangso akan naubulun, jala nagumugo sian hamu. Nasa tano nanidigi ni pala ni patmuna, ikon hamu napunasa. Olat ni halongonan dohot Libanon, olat ni sungai ima sungai Efrat. Sahat ro di laut tukan hasudutan, ima parbalohan ni tanomuna. Dang adong nang kosahalak na manahat jongjong dia do pamuna, lehono ni Jahoba de batamuna, ima roha hagudoron dohot biar midahamu, tusadok tano sidigian ni pak munai, songon naung pinarbaga-baga na hian tuhamu. Idama ahu papilitot dia do pamuna sadarion, pasu-pasu dohot toru-toru. Pasu-pasu tahe molotung ditangihon hamu akatona ni Jahoba de batamunai, akan nahutonahoni tu hamu sadarion. Alai toru-toru tahe tungsura so ditangihon hamu akatona ni Jahoba de batamunai, gabi manibil hamu siadalan nahutonahoni tu hamu sadarion. Lam di ihutotamu aka de bata sileban, aka naso tinadamunai, iadung sahat ho ditogiho Jahoba de batam, masuk tutano sitopotomunai, bahen pertalianmu, ikon hatahonomu pasu-pasui di atas doluk gerijim, jala toru-torui di atas doluk ebal. Daduas sadui diberi bani Jordan dikan ujung nida letukan hasuduta di tano ni halak kanan, namaringa diadaran todong ni Gilgal mardonoko toba more. Ay tari paramuna nama Jordan laho masuk manian tano naung nilehon ni Jahoba de batamuna itu hamu, bahen pertalian muna laos maringan hamu disi,
Di bahini sairikoti hamuma mangulahon saluhut aturad dohot uhum akana hutonahoni tuhamu sadarion. Butima Mauliate.